Che maitei horyvéva maymávape. Profesor Doctor David Galeano Olivera, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní motenondehára ha hembireko, Profesora Doctora Sabina Núñez de Galeano. Profesora Magíster Marcelina Muñoz de González, Regional Táva Pedro Juan Caballero ha Capitán Vado sãmbyhyhára. Profesora Magíster Selva Acosta, Directora Regional Asunción, Departamento Central. Profesora Doctora Sabina Antonia Ovelar, Directora Regional Arroyos y Esteros, Departamento de Cordillera. Señor Severo Villalba, Concejal Departamental de la Mambay. Tapeg̃uahẽ porãite. Che korasõ pukavy ko arapokõi rory porãitépe 14 de febrero mborayhu árape, kuarahy mimbi Ñande Ru Guasu ome'ẽva jopóiramo. Ñande aty ñamomorãvo ã temimbo'ekuéra omohu'ãva imbo'ereka mbo'ekuaahára Licenciatura en Lengua Guaraní Regional Pedro Juan Caballero ha Bellavista Norte pegua, ojapyhýta ikuatia'atã arandu. Avei Regional Capitán Matías Badogua primer curso etapa básica ojapyhýta kuatia'atã'i he'iséva certificado. Ã apytépe oñemorandu karai Sever Roney Villalba Ríos, tavarerekua he'iséva intendente municipal. Ikatúramo jajepo peteĩmi chupe. Bien. Irundy ary, cuatro años jave, ojepytaso mbarete ã tapichakuéra, ojerovia rupi Instituto de Educación Superior, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníre. Irundypa peteĩ, 41 años de servicio Guarani ñe'ẽ rayhupápe. Temimbo'ekuéra, vy'apavẽ ijojaha'ỹva peẽme, rovy'aiterei penendive pemog̃uahẽre hu'ãme ko kuaapy ñembyaty, aníke penekane'õ. Ko'ág̃a oñepyrũ jeguata Guarani ñe'ẽ rapykuéri. Hetaiterei pejuhúta tembiapo hesakã ha iñypytũva. Upeichavérõ pepyrũ hatã ha tapese tenonde. Oiméramo, sapy'ánte peikotevẽ oreipytyvõ. Peikotevẽ pytyvõ mbo'eharaháicha, ani pende py'amokõi peñemboja hag̃ua ore rendápe, katuete roykekóne. Mbohapyvéva táva niko oĩ tetã rembe'ýpe, Pedro Juan Caballero, Capitán Bado ha Bellavista Norte. Pytagua ñe'ẽ ha arandupy ñane añuã ára ha ára. Ñaime apañuãi apytépe, upévare jaipuru ñane tavarandu, ha'éva ñe'ẽ guarani, pupoty, tembi'u, ambue mba'e ñanemba'eteéva. Aguyje Tupãme, tesãi ha mba'apóre. Avei Doctor David Galeano-pe oreykeko mbarete roñepyrũ guive omotenondévo Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ñane retã tuichakue javeve. Mburuvichakuéra, pejúre oremoirũ ha pehecharamóre rojapóva. Che irũnguéra mbo'ehára. Pehayhukuaáre ñe'ẽ guarani pemyesakãvo mbo'epy. Sy ha tuvakuéra, pemokyre'ỹre pende rogayguápe ani opyta tapykuépe. Ambopahávo opavavetépe ajerure, jaipuru porã ñane ñe'ẽ guarani. Ja'e ja'évo, rohayhuete niko, ajépa neporãite. Che maitei, terevy'aite, vy'apavẽ. Ani jaipuru ñande pochy javénte, péicha ñane avañe'ẽ jahupíta yvate ha'e hemby'asýva. Aguyjevete che rendúre.